Sagudayan nga rod ti surat ni Pagayam Adayan. Dear Cassie, sagbay man nga nagbinsa-binsayan ti pakasarita kasinyong kablawang ka man itinaragsak ngal daw mo ti Tanemars Studio ng runa ni Manong Nemi nga idol na idol ko. Kastamot ti si Bubukel la Pamilyayo ti Tanemars. Kablawak pa dagiti padak nga dumdum nga kinagbibuya iti dati nga programa. Naragsak nga panagbibuya kada kay amin. At sabi ko kalpasan ngayon kay manggigan dati nga pakasalita ket may kandak iti balakad. Sangapulo atawen nga nagtrabaho iti balasiw taaw kasinyong tapno laeng maisakad ko ti panagbiag mi nga agina. May isaak a single mom. Ket ti ama ti anak ko namin pinsan nga binaybayan na kamin. Ninanang ko wenno ni mama nga inak ti nangaywan ken ni Aika nga anak ko bayat ti kaadak dito abroad. Iso ti pinagbalin ko nga inspirasyon ko tapno agsalukag agsakripisyo agtrabaho iti balasyo taaw no pay amok na rigat nang runa ti maiyadayo iti ipatpatig ko nga anak. Ngayon para iti masakbayan ni Aika inaramid ko ti amin agingga nga naanusak ti nagtrabaho iti may sa dekada. Ngayon patcheck wenno aklone kasinyong ada digiti gundaway nga mabanbanuga nga jak ibagbaga iti asinuman. Ada digiti gundaway nga kasla mauawanan ako iti namnama. Kasano nga rod no agawid iti Pilipinas ket maibos iti urnong ko. Kasla jak kaya atin ti agtrabaho pa ay nabanbanog ako dito abroad. Angin kasano nga ron ti anak ko no agsarda nga kagtrabaho. Jak mo't kayat nga agnanayo nga dati ti abroad. Ket dumagdakkel ti anak ko nga saan kami nga agdindin na. Jak kayat nga si direnak to ti anak ko. Into no dumakkel nga ibaganan to nga binaybay mariknak ti bagik nga talaga nga halos bumigayon. Ngayon kaputa adda pala ibaon ti amo nasken nga agtrabaho nagruna na ta bisita da nga aging kadat parbangon ket sa anak pat nga mabalin nga maturog tapag serbiak met ida iserbiak dagiti amok kastamoten ka dagiti bisita da. Adda dagiti gundaway nga kunak no kasto ilaeng ano sakon nga sidirenak to ti anak ko. Ti importante ket mapaadal ko mabiyag ko ti anak ko ken maikak itinaranya ka masakbayan na. Agingga nga ada na kaisingasing kanyak nga may samot laeng nga OFW nga na nagbalin nga nasingid nga pagayam ko dito abroad kunak kuma natataingan game siya nga isuna halos agpada kami ti sitwasyon. Ngem pinili natin nagbati wenno nagtalinaed iti abroad nga oray no saan na nga natin naan dagiti duwa nga anak na. Ket talaga nga timmatak iti panunot ko deti kunana. Nga saan ko kano nga tultulada ni suna. Ngano kano makaurnong agawid akon agforgudak tanapatpateg kano nga maden na akti anak ko. Ngem deti maikak iti kadigiti maikak ti kasapulan na, maited ko digiti kasapulan na.
Sa balilaang ti presensya ti maysa nga ina kunana. Angim kasano nga rod ate. Nabanbannog ako no agawid ak di Pilipinas. Baka jak to kahit agsubli dito yan. Baka jak to madlamay kan dinaranya ka masagbayan ti anak ko ate. Apay. Ubing kapay, dayan. Di mo ka di kayat nga agasawa ka. Huh? Napintas ka, ubing kapay. Adupay ti mangayat kin ka. Ay na ate, no mga laak tumatlaang ti asawaag, nga biyagag tumatlaang, siyak tumalamang biyag, saan laangan? Apay, agpapada ka di amin nga lalaki. At dantulat ti matumpungam nga responsable nga lalaki. Nga saan nga si Kati mangbiyag kinkwana no di kat iso ti mangbiyag ka na kay nga gina. No adaman kasta ate man manulaang. Dete maaklunday tikas kanya ka single mom. Agtalag kalaan kini Apo Diyos. Agkararag ka kinkwana. Ta ipaayan na ka. Iti agbalin nga katakunay mo iti biyag. Ikabadangam nga mangpadakkel iti anak mo. Iti kabadangam katulungam nga mangipaay iti naranya nga masagbayan iti anak mo. Ay na ate, no makatumpungak man iti kasta alalaki, ay na nakaswerte ako no kasta. Adda siguro sumagmamano nga kasta. Adda ti buyaeg no kat Facebook kat kasla ka shemot lang. Kasla pa nagriknak kat. Responsable mo di nga lalaki. Asin no? Dati buyaeg no kwa. Okay. Angin adu dita ti lalaki nga napudno dayan. Saan kang mawalan iti namnama? Makigayam ka iti social media. O, malay mo, makatumpong kanto iti responsable nga lalaki. Tinapudnon to nga mangayat king ka, agayat king ka. Nga aklunin nanto tinaglabas mo, kastamot ti anak mo. Ay na ate, no kumalang mapasamak deta, talaga nga agawid akje Pilipinas. Taagi na naak mo ten. Talulaki di adda kabadangak iti bihag. Agawid aklat akje Pilipinas, sintag din na kami, tapno madan na akong ti anak ko. Agtalek kalaki ni Apo Diyos, dayan, mapasamak to data. No lakid dikid dawem kenkwana. Agyaman na ate. Nabileg nga talaga ti kararag kasinyong inaramid ko, ti singasing, ti gayem ko nga OFW matlaeng. Ket naamamok nga rod ni Jerwin. Ni Jerwin kasinyong nga may samot nga single parent. No pay saan nga iso ti mga awirwen no awan kinkwana ti putot na. Agpada kami nga single parent. Ni Jerwin nga addaan iti negosyo. Adda ti bukod na nga radiator shop. Ni Jerwin nga saan ko pa'y pulos nakitkita iti personal. Nagamamo kami laeng gapo iti mesa nga common friend. Ket iti social media nga nagsarsarita kami. Aging nga nagpudno kanyak iti riknana, nagharem kanyak, nagbid-video call kami, aging nga inaklon ko, gaputan na riknakmet, nga napudno ti panagayat na kanyak, nga sincero, ti gandat na, aging nga nagpropose kanyak ni Jerwin, iti kasar kasinyong nga saan kami paipulos nga nagmimit iti personal. DJ pailaan ka talaga nga nariknakon nga sincere ni Jerwin. Kastamoten nakitak met ti concern na iti anak ko. Tasag paminsan nga mapanamot pa siya rin ni Aika ket
Imbaga ni mama kanya nga talagang inya sidig na kanumitirik na iti anak ko. Amom kat no ti lalaki kat ipatpatag na ti anak ko ori no saan na nga bukod kat saan ko nga pakawalan pa eh. Iso nga, yes, Jerwin, I will marry you. Kunana. Ay kunakin kuana. Apaman nga nag-propose kanya. Ket detan tinangitunda ti pangadeng ko nga agawid akon dito i Pilipinas kalpasan ti kontrata ket ag for good akon. Banag nga inayunan met ni Jerwin kay kaya't nakano nga agawid ako tapnog din na kami kabailan mi met siguro nga isakad ti panagbiag ti pamilyami no makaagasawa kami babae ni ti panagtinulong mi mayat kanumot dati negosyo na tanapintas ti pesto na adon dagiti suki na ken talaga nga mabigbig isunan nga aking kuko ti radiator shop ket siya mabalinak siguro nga agnegosyo, naglako-lako, konforme dita. Excited ka sinyong nga agawi din for good tapno makaden na kon ti anak ko ken agkita kami for the first time ken ni Jerwin nga ipitpitik ti puso ni Jerwin nga nopay jakpay nakitkita ti personal nga mariknak nga ison ti kayat ko nga agbalin nga katakunay na ititong palbiyan. For the very first time nga maarakop ko ken maagkak ti lalaki nga ipatpateg ko, ti lalaki nga nangaklon ti naglabas ko. Ti lalaki nga mangipatpateg mo kanya. Ti lalaki nga mangikalay sa kanya. Ti lalaki nga mga klon ti kinatao ti anak ko nga bigbigin akas bukod na for the first time kasinyong halos amin for the first time ngamin first time kami to nga amumlatan. Ket idi tamalpasen ti kontrata ore no pinilpil ore no inalalo ko dagiti amok ket talaga awan ti makapagbalbalo ti panunot kon. Nakaikid din akon, madam. I've made up my mind, madam. I hope you understand. I'm going home for good to be with my daughter and with my soon-to-be husband. Pinalubusan dakmet laeng kasinyong ketch. Siyempre, gapoy iti excitement mi nga dua. Imay naksinabat ijay airport. Ket sakbay nga gawid kami. Nag-check-in kami nga umuna kasinyong iti maysa nga motel nga nalabaga ti building na. Gapo iti excitement mi kasinyong gapo ta mabain kami met nga agin nagag ken agin arakop iti pampubliko nga lugar. Nagtaros kami adagos iti hotel nga nalabaga. Ket ditoy nga kastaunay iti panagpapas mi iti iliw mi kasin. Oh, finally, sa wakas. Oh, Jerwin. Ay na, di mo laan mo no kasano ti gagar ko nga. Dumtengin dahi ti nga kundaway. Dayan. Kastamat kanya.
mailiwak mo tin iti arakop kinagik mo ta. Amom, tagtaga inipaglaing iti tunggal ag video call ta. Nga, agkanta ti screen ti cellphone ta. At kanain ko nga karkararag, nga sabi ko magat agpipayson ton. Dumting to ital daw nga, saan laing nga iti cellphone. Hindi ka, agraip nga talaga, dagiti bagita. Jerwin. Kat sa anak pulos nga agbabawi. Nga uri no, first time ta nga kita, iti personal. Kat kaslad adda nga. Adda nga nanayunan pa iti panagayat ko ken ka. Makamot no, itatanakita na ko nga. Siyempre sa bali ti lang ti social media, sa bali iti personal. Napinpintas ka para kanyak iti personal. Dayan. Talaga? Siga bakamot no, kasigayam langana kung kunam kanyak. Saan? Naggwapo kang tupay, Jerwin. Kastaya, ipatpatig ka unay-unay. Dayan. Ipatpatig ka mat unay-unay, Jerwin. Oo, apay. Kinarawak ba't laing, talaga nga, hindi pakitam kanyak iti video call kas najak mamati. Kasi syempre, no video call, hamo nga talaga marukod ti kinadakkel na. No di kat masapol nga iggamam. Ay, kastaya. Anyat ba ko nam? Dakkel kayo magpaiso. So, najak agbabawi. Ay, apay, no basit, agbabawi ka? Saan? Awan mit ki ti size data. Importante di performance, alaman. Agpinadas naman nga ro, Jerwin. Ay, siyakit din ti padpadasan. Adan padas ko. Tanaka, adan nga ro putot ko. Kat ore mo't siya. Adan mo't padas ko, single mamak mo. Sige nga, kitantaman no sinot nalalaing ka data. Ngamin ko nadagat nalalaing ka not single mam. Angin nalaing ka no mo digiti single dad. Para makita Ay na. Sige. Agsinublat ang arod. Kasano? Siyak ti umuna nga mang romansakin ka. And then, sikan tumati sumublat. Takitain taman no sinot nalalaing ka data, Jerwin. Oo, magustuwak data na. Sige. No kaya't mga sikat umununa nga mang romansa kanya. Alakit. Agdata ka ro din. Tarugyamon, dayan. Yes, Jerwin. Atay, why did you make tanggal of my brief? Tilada ka. Alangan mo ka dyak ikatan. Joke lang. First time. For the very first time. Nga padat nga lamo-lamo ngem saan laeng nga iti cellphone when iti video call. Yes, first time nga talaga. Nga lamo-lamo tanga duan. Ngem addata laeng iti may nga silid. Saan kas idi? Nga sabali nga silid ti ayanta. Gaputagin na dayuta. Tada kay ti sabali nga country. Nga ti laeng cellphone. Ti mang connect ka data. Ngem itan. First time maten nga agmay sa iti bagita. First time nga maromansa ka iti personal. First time mat nga maisubok dito taidikit puro sa ulaan. Kita man nga ruti laing mo Alamat, rugyam nga rutin tayahan. Sige. Muna. Agkakman ang naging bibig mo, Jerwin. Sa ako'y sarunod titingid mo. Sa ako mababa. Talaga nga. Kayang. Ano yan? Punakmating ka. Agdumala ti aktual. Kinti video call. Amok na magusgustuhan na. No agkak. Ti baro kong. Talaga. Magusgusto ang laulay.
O kitang, kasta unay ti ingarnan, dito armas mo. Oh. Wen, nagpaiso. Talaga nga kahit na't lumabanan dito armas ko. Dito kubrak. Ay, kubra nga talaga. Wen na, yari ko't kubra dito. Narungsot, nauyong. Tuk-awin na ka dito. Sige, kayat ko. Angim. Sana ka mabuting iti kubram. Ha? Apay? Sakbay nga tuk-awin na. Tuk-awin nga umuna. Ha? Tinukaw na nga umuna nga peso. Opo. Nalaing na talaga. Nalaing ka dayan. Opo. Maatiwak sa amin, Diyos. Ang sana mapalin. Ilalaing ko timang romansan to king kuana. Ha? Ala, sige lang. Taiskurang ka, madamdama. Ito numalpasak mo nga mang romansa king ka. Ikanak tumitiskor ko. Nalpas ka din? Sikano kayat mo pa eh? Uston. Ang mga naglipasak. Si kamit ng tagdata. Tayo pakitak matilain ko king kadayan. Sige, Jerwin. Kitayag man nga tilain mo. Dito yan. Ma-pressure ak sa amin. Baliktad mo't king kaya. Ha? No siyak itay, nang rugi akiti nga to nagpababa. Sika, irugim di ta sakak? Ay, wala. Baliktad ngagpaiso kanyak. Umuna dito eh. Dapan mo. Kasta mo ito nagitiram-ramay ti sakam. Apno-apno tak amin ida. Jerwin. Pumangato ak. Bayat nga agkak. Eti guro mo. Makikiyag. Masanay kan tulad ta. Isarunok med deti. Nagkakapudaw nga lupom. Jerwin. Lapsak pa ilahang di kiti nagbaitan di kiti lupom. Isarunok ti pusig mo. Saak pumangato. Naging gangam kadanonak. Kadag iti duwang nga mansanas mo. Kat dito yung kirab-kirabak. Ita nga doa. Jerwin. Dayan. Kat bayat nga karam ka kirkirabak. Kan amma-ammalak. Ti barukong mo. Agkarayamot na ti may nga takulap ko. Nga mga pro-apros ti tinagbaytan na kitilapong. Diyos ko, Jerwin, maatiwak sa amat king ka. Diyos ko, malik na ako nag-rumwar ti tubog ko. Ha? Sa anak pa nga, di manon niya exciting part na. Wow, ang dami exciting part na. Wala. Okay lang kadiking ka. Nga? Nga isarek ko ti dwaramay ko. Kumbaga ka. Warm up na pala tayo. Talagang amom di kakautem. Ay, amom di kakautem, Jerwin. Magustam ka di? Ayan? Unay, Jerwin. Di pa'y, Jack pa'y naramat na tidilak. Wow.
Dingding pala di kita ibagbagam. Ma-excite aklaw na yan, Jerwin. Oh, netan. Pumababa akon. Ket sabayan deti dila kon dagiti duharamay ko. Wow. Diyak pa'y na-try ti kasta. Diyak pa'y napadasan. Ha? Di mo pa'y napadasan? Diti tinulong dagiti duharamay ken dilak. San pa'y? Baka di mo kaya't naglipa. Nga isardin ko nung mapadasan. Malaman nga ro, Jerwin. Oh, Jerwin! Oo, ay, api nga pungutin nga ro, dayan. Oh, sorry. Oh, ituloy mo. Ipapaot mo. Kasta. Oh, stoy. Sige pa, Jerwin. Sige pa. Anya ti marikliknam. Nakamu kaslag pulpuligos ti lobong ko, Jerwin. Kaslakla tumtumpaw. Kaslakla nakaawat ti ayuda nga agigiddan, ha? Apay, kasano? Dagpagi di mabilangin no namin ano nga daras nga nagruwar ti tubog ko. Ha? Nakalalaing ka, Jerwin. For the first time nga mapadasakin mariknak ti kasyay. Kasaya. Nangatiw ka, inatiw na. Nalalaing ka mo lang nga amang imiti siya, Jerwin. Kadyak agbabawi. Diyak pulos agbabawi. Nga inayat ka. Nga uri no dita pa'y nagkit-kita idi. Kat intalek kunti amin ko keng ka. Ngaguri ka. Awan tapi di exciting part, dayan. Anya? Kat siyempre, saan ko pa nga inaramat dati kubrak? Ayun, anya. Ala, Diyos ko. Ako na imbaglakit din ta nag-for good ako. Ay nauri sa anak agbut-buto sen ko kwadalaeng dagita 10K kada 15K. Dito'y pailaeng kat na nga baka kon. Alang nga din. Pag may sign tang nga rin bagitan. Aramate kong dati King Cobra. Umaw. Yeah. Oh, Jerwin. Saan kon nga insalaysay, day di exciting part na nga kun kunana kasinyong baka masensor tayo tapermi nga no ti asog iti siled nga nagyanan mi keni Jerwin kaday di nga gundaway na imbaglakid din tada kami iti nalabaga nga hotel ta uray no kasanot kapigsa ti asog mi uray kasanot ti kapigsa ti panagpanakpak mi. Awan ti bibibiyang mi taawan mo ti makangkangay sa bali. Ngem, for the first time nga talaga nga napadasak. Tinaitayok-tayok iti namin ado nga daras iti tangatan. First time kumet nga mapadasan nga urek la makaterternek ti ganas na. Di pa nakinaig ko kini Jerwin. Again, first
first time ko nga marik na, ditikas lang halos malipat akong tinagan ko, tiganas na, tiimas na. Di makaawid kami dito Ilocos kasin yung get inpag namin ti panagkalay sa amin, digiti kasapulan mi, requirements, kastamoten, digiti tattao nga imbitaren mi, kita sarita min digiti kakabagyan mi, nag-aamon digiti pamilya mi, ket ure mi laingen ti kalay sa mi kasinyong. Nagbalin kami nga busy nga agpadpada ken ni Jerwin. Iso nga day dilaeng first nga panag-check-in mi, iso laeng ti talagang nagbalin nga gundaway mi nga maipeksami ti iliw mi. Adaman dati makapag papas kami ti ragsak ngem ano lang ti rush kasi ado di ti bisita ada ti ada sa baling at tao ngamin kasi yung bayat nga ipagpag namin ti panagkalay sami saan kami nga nagkakaida nga naturog kini Jerwin tati ko nami sa kamin tulag kay dain to no makapagkalay sa kamin. Nagtulag kami nga kita kami laeng no mailiw kami. Kami check-in. Angim agal alis to kam dumad lang. Short time kami lang. Ta adun to man ti pag namin. Adun to man ti asikasyon min. Aging nga dimteng ti aldaw nga panagtipon dagiti dua nga puso kasinyo panagtipon ti puso mi kini Jerwin. Ket dito yen nga first time manen. First time nga agkaida kami ken ni Jerwin iti agpatnag. Tay di damo ket nag-short time kami la jay nalabagang nga hotel sa kami nagawid nagbus. Hang kami met nagkaida nagkatugaw kami met iti unig ti bus. Iso nga first time nga iti kalpasan ti kasarmi nga kasta ulit ti bandog mi. Syempre kaya't mi met nga mapadasan ti makon ko na nga honeymoon. Ket ditoy kasin yung nga nagpapas kami iti ragsak iti asawak no kasanot kina imas na kinaganas na idi first time mi ijay nalabagang hotel kasjay mo ti imas ken kaganas na idi damo mi nga agkaida damo mi nga agkanaig nga official nga agasawa kamin ket nakamay-mayat tirik nami nga naturog kaday di nga rabii kasinyong aging nga makapuutak iti parbangon. Jerwin, sa dinutian mo, dapat nga ta nag-CR, kita ni oras yan, kita man ti cellphone ko. Alas 3 pa at parbangon. Alauna tayo naturog kami. Nabanbanog kami nga ruta. Siyempre, nagipakni kami pa eh. Sa kami pa nag-honeymoon. Ay, sa dito nga tatayan na. Mangunak malaking tayo nakitaan. Baka kat no nabisinan, tanapan nagkalong dita, kusina. Maging inayad da. Damangan no, mariing ni, baka makariing ni nanang, inanang na. Oreka. Diyak mo kabisado nga min dito nga dito balay ta sinati switch na dito silaw ayan dito Jerwin ni ang dapat ni Jerwin dito salas ka maturog apay ka ta malamin nga ta. Dahan nga ta nga sanay ti aircon. Ang nga aper nga na. Aper nga na ka aircon mo ti silid na. Jerwin, nagling ka. Jerwin.
Api nga da ka dito eh. Ha? Nya? Api nga, ada ka dito sa halas nga maturog. Ada ka dito supa. Oh, ni, awan pa ipungan mo. Awan pa ules mo. Sa halas? Supa? Well, naturog tamat iti silid. Ang makapuutak itay laeng sa puling katawang kamat. Ti amok na napangkala nag-CR. Imbaga tayo mo arak, nakita ka daka dito yung maturog. Malamin ka din, kapunta na ka-aircon. Hindi pa dala tanukwan. Sa bagay, nalamis mo tan. Malaminak namin ni tayo. Ayan. Di mo ko maibaga ngamin. Kaya malamin ka, hindi punta, deta aircon. Mga mapudutan ka mo, pudutin ka. Ay nasa ba, adamot electric fan. Kaya pudutin na, hindi, pag direct electric fan. Alam, may kakitin, umikan. Anya, daytan, damong rabi nga kay data. Ag sinatapit ipagidaan. Ay, pasensyakan dayan. Sige, itangaro din yung silid. Saan ko nga kaskaso daydi nga rabii wenno daydi napasamak ka daydi nga rabii kasinyong. Diya ka mo. Nga mati aklatan ti kunana nga malamin iso nga rimwar na turog. Aging nga nalipatak meten dayta nga napasamak. Angim nasarunwan manen iti mesa nga rabii. Jack Mariro, adapasken iti adapasken. Ada birthday, Jack Mariro, ninanang na, wano, dati ka kabsat na. Kaday di nga rabi makapuutak manan di parbangon kasin yung awan ni Jerwin iti sidong ko, iti sibay ko, awan ni Jerwin iti abay ko. Ngay di sa pulek, awan ni Jesalas. Idi mapanak di kusina, awan. Idi rimwarak, ijay mismo nga main door. Mapanak ijay asutya, di porch. Uy! Jerwin! Ano tayo raramidim dito eh? Api nga dito ka nagidda dito asutya. Asutya? Wen! Pudutin ka di? Iso nga, rimwar ka? Katimbagam ko maata pinagandar ko di aircon. In-on mo lata ko man. Kinadamot electric fan. Pudutin ka launin, imay ka ditiruar kat nakalamlam dito eh. Angim nakatadot lamok. Awan pa ipungan mo. Ay nagkasakit, makaalakan to lakit dit sakit dit nga raramid. Ay pasensyakan dayan. Apo Diyos ko, di na ko mariingan, mapudutan ka, anyaman na marikrinam. Saan nga kasto nga, makariingak, makapuutak, awang ka iti abay ko. Namadanagan sa puling ka, awang ka iti salas, awang ka kusina. Baga kinitak dito eh. Dakamad kain dito eh, jakmat namnamaan nga rumwar ka. Anya pa natin oras. Pasensyakan dayan. Sige, yung tangarutin dyan sila. Nagsublita dyan. Saan ko manan ngayong kaskaso dahil nga napasamak kasin yung tatilata pamatik at pudutan siguro idi talaga nga napudot nga talaga kat saan kami nga nag-aircon tiyamo kagat nakay tag-aircon naging nga nailiwliwag manan iti panunot ko napukaw iti panunot ko dahil dyan nga napasamak ngamitin na minsan nga gundaway nga imay bimisita ni nanang. Kat syempre, agapo trabaho agapo di pwesto na ni Jerwin, kat isupay nagisagsagana, nagluto, kahit na nga i-impress ni mama. Isot nagluto, nalay ngamin nagluto ni Jerwin. Kat gapo ta imaymot dati kabsat ko nga lalaki,
Ta iso nga tinangi drive ka ni mama, naginom da pa iti arak. Ngem kaday di nga rabii ka sinyong gaputa mailiw laone kanyak ti inak. Imbagak yung kuana nga nilata manong kon ti agawid. Tani mama umyan, adamot ti mesa nga silid nga bakante. Ket maragsakan ani mama. Kaya't nakanumot nga umyan. Tapno makapagbanding da kanumot nga agabalayan. Ket kaday ta nga rabii kasin yung nariknak nga nabannog ti asawak sa pelada inom na. Angem gaputa ada ni mama, kaslang mas na thrill ka no isuna nga adalat ta di sakbay kami maturog ket agpapas kami latay ti ragsak. Nakunaking kuan, uy, ada ni mama nakababay no mangig na. Sana balik ni nanang mo ta adayo di silid na. Angem ni mama adalat ti bangin ka silid. E di may mayat. Kunhanakit din. Alagit pinagustuak manen ti asawa kasi nyong apagbiit kami laing idi ta talaga nga nabannog ti asawak. Naturog kami nga rod. Nakaragragsakak. Naurnos ti langin-langin ti pamilyami. Nakitak ti na pintas nga banding da mama ken ti katugangak. Ngem dimteng ti parbangon makapuutak manen kasin yung awan manen ti asawa kiti abay ko. Siyempre, si dawak. Napanan na nga ta. Kas gagangay binirok ko manen ti asawak awan iti salas, awan iti kusina, awan iti asutya. Oh, napanan na nga rod ko na. Alangan mo't nga rimwar, adamat diti motor na dito eh. Napangko kinita iti CR, awan met. Napanak iti likod ti balay, awan. Aging nga napilitan ako nga riniing ti katugangak a babae kasin yung ninanang. Ket idi mariing ko, apay, anyan ti parikot mo, anak ko. Nang, amuyo ka din mo sa dinot na panan ni Jerwin? Ha? Kaya, anyan ti oras sa parbangon pa ilang. Di ba't nagkaida kayo, aya? Di ba't nagkaturog kayo? Wan anangam iti makapuutak. Awan mo't isunan ti abay ko. Ay, Diyos ko, aya. Ay, makar siguro Sa bali siguro nagturugan nan. Ha? Amuyo nanang? Nga adati, nga adagundaway na nga. Nga umakar ti pagturugan na. Wan, kasjahay. Kita napangkajerwar. Unang. No kasta amuyo nga. Adda kasta nga aramid na nanang. Wan anak kao. Ay na. No kasta nga mabandog ket. Anya nanang. No kasta nga mabandog. No makapuot. Bumangon magna. Umakar ti pagidaan na. Anya? Wan. Nga nuriingam ka di na mo't amo. Di na malagip. No kasano nga nakapanidjay. Ni Jerwin nanang. Wan. Magna nga maturog. Umakar ti pagidaan na. Magna mapan umisbo. Ito nagsuble. Di na amot pagsublan na. Tamat maturog. Pela tirik na na. Anya? Pinadas mo amin na yun. Kinitam amin na yun. Unang napanak pa jirwar. Jeliko, di tasango. Di CR. Awan. Masalaangan ati posible nga ayan na. Ha? Anang? Ay, dito, pinadas mo, kinita. Imposible nga mapan ni Jerwin dita na. Amuna nga maturog ni mama dita. Amuna Amuna, idi siriring Ita siguro ka, di na amo kita. Ay,
Nay, agpaiso ti kunak, nay. Agkaidadamotin kini abalayan. Ay, ay, Diyos ko. Ay, Jerwin. Jerwin. Ah, Jerwin. Ah, ah. Ay! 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 Api nga da. Api nga kaidak mo ni Jerwin. Mama. Kwa. Ay, abalayan. Magabigat mo. Naisturbon titurog mo. Ay, abalayan. Api nga kakaidak mo di anak mo. Abalayan. Ay, kwa nga, men. Ay, bayam ta ilaw-lawag ko, abalayan. Kwa nga, men. Imbaga ni nanang nga talaga ka nga aramid na daytan nga nung makaturog, nung mabannog ka no, makapuot ka no, ti parbangon kat magnangawat maturog. Kat dito nagsubli nga naturog, ang dito mo tinapanan na. Kasta aya, tutak pa eh. Pasensya kayo, mama. Kuha kami. Diyak amo no kasano nga nakadanon dito silid yo. Dito pagitidaam. Ay, Diyos ko si kami, Jerwin. Api nga kasta kami. Ay, napasensya, amon ati, anak ko. Dayan, kasta nga talaga. Numabandaw, kat makapuot ti parbangon. Di na amon ti pagturturungan na. Kat iturog ng tulatan, no sa din no ti pagturungan, dagiti saka na. Ay, nakadanon kat kalsada, tajitingat kalsada ka nga naturog. Ay, Diyos ko, ayan. Ay, pasensya ka, dayan. Nabanugak kami. Sa akin mo lang, kastoy no, kastaw na ibanog ko. Alala na, sige, tangaro din silid ta. Ma, okay ka lang, pasensya ka na. Ay, okay lang anak ko. Ang agwa, bumangon nak malaangan, tayo uminom ti danong ko, kastaw na nervyos ko, imulagat ko, dagiti matakot. Adamot lalaki nga, abay ka, nigayam Jerwin. Pasensya ka yun, mama. Saan itong maulit? Malauki lang anak ko, maawatak mo, at ay lawlawag yung matan. No kasta, day tatrason no, apeng nga, insina na ka, day di mo na nga, kayan ayat mo, tiin na di putot mo. Pagarup na, kat liniputa kisuna. Gaputa, nakita na nga, kakaidak, dati best friend na nga nakiumyan, nakiturog, iji yami. Tiyan muna, ada relasyon mi. Kat pati ti best friend na, kinagura na. Nga di naman la dinengag, ti palawag mi. Nakasta, haan mo nga liniputan, saan mo nga, awan, saan? Siyempre, ada anak min. Saan kumot nga maaramid ti manglipot king kwanan. Tadyak mo't kayat nga, basta, sa anak mo't ka kasing nga lalaki. Angim, awan tinabalin nakitin. Awan tinaramidak. Talaga nga, impatangken na latta ti pamati na. Nga ada relasyon mi, itigayim na. Ngim, amo ni Apo Diyos, saan ko amo no, api nga nakadano nak ijisilid nga nagturugan na. Napanbanugak ngamin kaday ta ide. Kasti ko na ni nanang, aramid ko dayto no, mapanugak. Makapuutak, mapanak ko mismo, iminto nagsubliak, kumpurmenton ti pakadandanunak. Ala, maditikas ta, kasanong arodin, pakaisagsag makam dayta. Kasanong arodin, ada asawa na gayam, nga pulis, na pinaltugan na ka, dati napan mo kinaidda. Wano saan, mapangka iti di tarwar. Adamang dangran king ka, wano, di takalsada, kat mapalididang ka, madungpar ka. Wano saan, di kati animal, kat kwaenda ka. Diyak man mo, no, apay nga kastuyak. Siguro kasasayaatan nga. Igalot naklatan, numat maturugak. Ay, saan mo tanang kalas mo tikas chay? Deta, saan mo lang mapasamag deta, no, mabanbannog ka? Nukas taon na bannog ko. So nga, mawatan na ko ma. Ala, bakakit no, pagarup mo nga, ada relasyon mi kini mamang mo. Siga mo taan. Nga kasi ni mama kan, ada talit ko king ka, Jerwin. Angim, nagpa-check up ka kanini ti doktor? Kwa?
awan mo, bagada ka talaga nga, banog ko lang, kasi, baka no, adalain ti, mabaling nga, aramidem, tapno no, maiwasam ti kasta. Tanarigatan, kakaidata ita, tapos madamdama, sa balit kaidam. Kasano nga ro din, no, di mo mapuutan, nga permit bandog mo kat, ti amom kat, siyak, ti amom kat, ti kakaidam kat, siyak nga asawam, tapos saan maggayam, tapos ada nangyari kada kayo. Kasano nga ro din, no, sa balit tok awon deta kubram. Siyempre, di mo amo kasi di mo malagip, di mo mapupuutan. Tamat maturog mo, tiriknam. Huh? Anya, tiket mo sa wan? Kasano mo, magaraw mo, dati kaidam. Oh. Saan mo siguro? Di tayo laan mo, So nga naskin nga ron nga, agpakonsultata, no, ay aguri ka, agsuratak salatan kinikasin yung, baka adam makaamot kastoy, baka ada digiti naka-experience mo ti kastoy, baka adamot asawa da, nga magmag na nga matmaturog ti rabii, nga umakar ti pagturugan na. Baring no nasapa pa ikat maagapan pa'y data. Baka adapi solusyon. Baka adapi remedyo na. Makamo ka na ta. Sa aklag kas no mabanno ka. Ala, sige. Agsuratak man ng kinikasin yung at agpabalakadak man kinkwana. Ay na, baka detan to ti mangisagsagmak ka. Basta nung aro din, no, agriing kagayam, kababay mo gayam, dati kubrang agpaypayso. Bueno, baboy da mo. Samat, sikamat. Sige, makamu ka, no, dalaki di remedyo na pa, di umut dakas na, no, padasan. Nagsuratak karod keng kakasin yung taday ito iti parikot ko dati nga sakit nga makuna ti asawak nga no masobraan at bannog na ket maturog makapuot iti parbangon ket magmag na nga matmaturog ket di namat nga rod ammon ti pagsubsubyan na pagturugan na kompormentolatan ti pagiddaanan pangituloyan at panagturog na ket nakamamak no sumrek ti sa bali nga silid ket neng makiiddat sa bali. Ay, yung baglaki din tayong lawlawag ni nanang, ni katugangak. Ni katugangak babae, ket maawatak. Isunganas ka na tulungak ti asawak. Balakadan dakman kasin, pangaasiyon, no, adaan mo yo, may papan ka deto yung sakit ti asawak. Kinagyaman ti anos mo kasin yo, nga nangibasak, nang tidbiyag deto nga pangsalitaak. Nga naragsakak ngagpaiso, ta nakatumpungak itikas kini Jerwin. Nga mga mangipatpatid kanyak tas tamaten ti anak ko ken ipatpatid kumet deta lang ti problema ken kuana hanga amin nga relasyon ket perpekto saan amin nga kaayan-ayat ket perpekto adala ta deti imperfection nga makuna adala ta deti issue na ket deti ti issue ti asawak agreeing ti parbangon magmag na nga matmaturog gayam santo makikiidda sa bali. Sabay kumagat na kay Batit Ada, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, dati imburay ko nga pakasaritaan ti parikot ko. Ket more power to your program, Kasin. Ayan, God bless everyone. To'y agparikot pagayam mo, dayan.